Республикӑри хуҫалӑхсенче ҫу кунӗн кашни саманчӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрхисене акса хӑварма хальлӗхе районсенче 30 000 ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку енӗпе Ҫӗрпӳсем маттур. Вӗсен кӑтартӑвӗ 3,5 гектар. Ҫав вӑхӑтра выльӑх апачӗ те янтӑлама ӗлкӗрмелле. Чӑваш Ен выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче ҫитӗнӳ тунин ҫӑлкуҫӗсенчен пӗри – паха та техӗмлӗ апата вӑхӑтлӑ хатӗрлени. Республикӑра ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, районсенче нумай ҫул ӳсекен курӑка 60 пин гектар ытла ҫулнӑ. Канашсен кӑтартӑвӗ 5 000 гектара яхӑн пулсан, тӑвайсем ку ӗҫе 5 000 гектар ытла лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Елчӗксем пуринчен те малта, 8 000 гектара яхӑн ҫулнӑ. Утӑ хальлӗхе 42 000 ытла тонна пухса кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 260% ытларах. Елчӗк, Комсомольски, Тӑвай районӗсенче ӗҫ кал-кал пырать. Ҫӗмӗрлесемпе Куславккасемсӗр пуҫне пур районта та сенаж хываҫҫӗ. Хальлӗхе 80 000 тонна яхӑн янтӑланӑ. Йӗпреҫ районӗнче силос тума пуҫланӑ. 1 000 тонна яхӑн хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Республикипе вара пӗтӗмпе 250 000 тонна яхӑн янтӑламалла. Чӑваш Енри виҫӗ районта, Куславккара, Муркашра, Вӑрмарта витаминпа пуян курӑклӑ ҫӑнӑх тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.